Okay, this one. Okay. Ini zoom in ya, ini besarkan, jadi kamu bisa lihat langsung dari layar. Kita lihat sama-sama. Oh, sorry. Okay, this one. Okay. Wait here a moment. Okay. The Shopper's Store presents a short story by our reader Grace Hammond. Yeah, so the title is this one. The Shopper's Store, the magazine all about shopping. Ya, ini karena tidak ada audionya, Miss bacakan sambil Miss terangkan. Jadi kalau misalnya students ada yang kurang dimengerti bisa dicatat pakai pensil. Oke, di start soon ya. Jadi ini adalah majalah tentang shopping. Yang suka shopping, nah pasti beli majalah ini ya. Oke, The Shopper's Store presents a short story by our reader Grace Hammond. Jadi ini ceritanya dari para pembaca setia majalah ini, yaitu namanya Grace Hammond. Oke. Nah, after hours, ini ceritanya menarik ya, disimak ya. Grace stood by the door of the shop room holding a pile of clothes. I can't believe this, she finally said out loud. The shop was closed. How long was she trying on clothes in the changing room this afternoon? What time was it now? Why didn't anyone find her? She left the clothes on the counter and then looked in her backpack. Her mobile phone was not inside. Grace walked to a payphone near the entrance, but it was out of order. Then she sighed and looked around her. The shop was quiet and empty. Hey, she thought suddenly, this doesn't have to be a bad thing. Someone will find me. Until they do, the whole store is mine. I can try on all the clothes I want. Grace went upstairs where the most expensive clothes were shown. She smiled as she saw the rows of designer jeans, dresses, and leather jackets. Then, all of a sudden, she heard the sound of breaking glass on the ground floor. Was someone there? Grace hid behind a row of coats. She almost screamed as every light in the shop went out. Continue in next week's issue. Jadi ini ceritanya bersambung. Oke, ini serangkan ya. Nah, setelah berjam-jam, apa sih yang berjam-jam? Oke, jadi Grace itu berdiri di pintu, ya, di ruangan toko dengan memegang setumpukan baju, as you can see in the picture. Oke, this one is Grace, ya. Oke, saya nggak bisa percaya, dia bilang ya, semuanya. She finally said out loud, dia berkata dengan keras, ya. Rupanya kenapa? Tokonya sudah tutup, ya. Nah, dia berapa lama dia telah mencoba baju-baju di ruang ganti pada siang ini, ya. What time was it now? Sekarang udah jam berapa? Kenapa tidak ada orang yang bisa menemukan dia? Maksudnya sebelum tokonya ditutup, kok nggak ada yang mengecek, kok nggak ada yang tahu dia di changing room, ya. Dari tokonya sudah tertutup, dia terjebak di dalam, ya. Coba bayangkan ya. And then Miss langsung translate ya, still left this one ya, dia meninggalkan baju setumpukannya itu di counter ya, dan dia mencari sesuatu di dalam tas ranselnya, backpacknya ya. Terus di dalam backpacknya ternyata tidak ada handphonenya. Kemudian dia berjalan ke payphone. Payphone itu ada teleponnya, dulu itu ada telepon yang bisa taruh koin sehingga bisa tersambung, bisa menelepon seseorang ya. Dia menuju payphone yang ada di pintu masuk, but it was out of order. Out of order itu rusak teleponnya. Ya, udah gak bawa handphone, teleponnya mau dipakai juga rusak. Jadi nggak ada bisa membantu dia ya. Then she sighed. Kemudian dia sigh itu seperti mendesak gitu. Gitu ya. Putus asa ya. Dan melihat ke sekelilingnya, toko itu sunyi dan kosong. Maksudnya nggak ada orang, nggak ada suara. Oke? Nah, hey, tiba-tiba dia memikirkan sesuatu. Ini bukan hal yang
tidak bagus, ya. Someone will find me. Seseorang kan akan bisa menemukan saya, dibilangnya. Nah, jadi sebelum mereka menemukan saya, semua toko ini milik saya, ya. Kata si Grace itu ya, saya bisa mencoba semua baju yang saya inginkan. Nah, terus dia mulai ya, dia menuju ke lantai atas, oke, di mana baju-baju yang paling mahal itu dijual di sana, digantung. Oke, dia tersenyum ya ketika dia melihat sebarisan, oke, jeans-jeans desainer yang terkenal, baju-baju ya, dresses itu gaun-gaun ya, dan jaket-jaket dari kulit. Oh, dia senang ya. Nah, tapi tidak berapa lama apa yang terjadi? Tiba-tiba dia mendengar itu ada suara kaca yang pecah, yang dipecahkan di lantai 1. Ground floor itu lantai 1, ya. Dia lantai 2 apa, Miss? Lantai 2 itu disebut first floor, ya. Nah, apakah ada seseorang di sana? Nah, Grace sudah takut ini tadi, padahal dia senang ya, ada coba baju-baju banyak ya, tiba-tiba ada yang memecahkan kaca, dia jadi kaget. Nah, dia bersembunyi, hit itu bersembunyi. Dia bersembunyi di belakang sebarisan jaket-jaket ya. Oke. Dia hampir saja berteriak ketika semua lampu di toko itu padam. Ya, mungkinkah seseorang ada masuk, ada orang masuk? Maybe there's a thief, ada pencuri. Ini sayang ceritanya continue to the next issue. Oke. Nah, ini ceritanya. Dari ini ditanya, is it more fun to be in a shop when it's open or closed? Jadi lebih mengasihkan ada di toko ketika toko itu tertutup atau terbuka, katanya. Oke. Nah, Miss yakin semuanya pasti pilih terbuka ya. Kalau tertutup gawat. Ya, berarti terkunci semalaman sampai besok paginya baru dibuka ya. Oke, next we go to the next page, halaman berikutnya. Spotlight on, flashing light jewelry. Ini adalah perhiasan yang bisa berkedap-kedip, ya. Coba kita lihat ya. Do you want people is notice you? Then you might want to buy earrings, necklace, or rings that light up and flash on and off. Nah, ini hanya cerita ya. Oke, Miss besarkan lagi. Nah, katanya mau nggak orang-orang memperhatikan kamu? Jika mau, kamu harus memberi earrings itu apa? Anting-anting ya, anting-anting, kalung, ataupun cincin yang bisa mengeluarkan cahaya, bisa kedap-kedip seperti gambar. How is this possible? It's all due to a phenomenon called electroluminescence. But you don't have to be a scientist to understand it. Nah, bagaimana bisa mungkin kalung-kalung ini, perhiasan ini bisa kedap-kedip? Katanya itu adalah sebuah fenomena yang disebut electroluminescence. Electroluminescence itu apa? Coba kita lihat ya. Katanya kita tidak perlu menjadi sampai seorang ilmuwan untuk mengerti dia. Ya, mengerti tentang hal ini ya, yang kedap-kedip. All you need to know is that small batteries provide the energy needed to make the jewelry light up and blink on and off. Jadi yang perlu kamu tahu itu adalah di dalam perhiasan itu nanti ada baterai kecil, ya, yang tentunya menyimpan energi yang diperlukan sehingga membuat perhiasan ini bisa light up and blink on and off, bisa berkedap-kedip ya. Wear this fashionable jewelry to parties or even every day. We promise you will amaze your friends. Nah, katanya pakailah perhiasan yang fashionable, yang lagi ngetrend itu. Kemana? Ke pesta atau bahkan katanya setiap hari. Ya, ini hanya promosi ya. We promise you. Ya, kita pastikan teman-teman kamu pasti akan terpesona. Oke, ini hanya cerita. Oke. How about next we go to the next page. Okay, so for this part, please listen it carefully, dengarkan baik-baik. Oke, Miss Miss besarkan ya, supaya gampang dilihat. Prepare your pencil. Are you ready? Siapkan pensilnya, Miss mainkan audionya, dan kamu pilih mana yang 1, mana yang 2, mana yang 3, dan mana yang 4. Ya, oke. We start now. Tulis ya, dengarkan, tulis langsung. Mana jawabannya? Page 46. Activity 11. Listen and match. Write in your notebook. Write the letter. Number 1. Well, the trousers look great.
But the shirt's too tight. You're right, that shirt is too tight. But those trousers are definitely too big. You can't wear those. But that's the style, Mum. Forget it. I'm going to look for a shirt and trousers in your size. Okay, so which one is the answer? A, B, C, or D? Nah, katanya apa? Shirtnya terlalu kecil, celananya terlalu panjang, terlalu gede. Ini jawabannya mana? Ya, benar. This one is number 1. Ya, okay, good. Let's see, ya. Okay, so you put number 1 right here. Okay. Next. Number 2. What are you getting Dad for his birthday? I'm not sure. What about you? Well, I saw 2 jumpers I like. One is a lot more expensive than the other, but it's really nice. So get that one, and I'll help you pay for it. Good idea. Thanks. Oke, beli jumpsuit itu yang mana berarti? Yang B, C, atau D? Yang ini ya. Oke, jumpsuitnya ini untuk hadiah ulang tahun. Oke, you put number 2, tuliskan nomor 2 ya di sini. Oke. Next. Number 3. Did you hear about that new music shop, Music City? No. What's so special about it? It opened yesterday. Every CD is reduced in price. Oh. Yes, I went there yesterday, but the queue was too long. Well, let's go there together now. Oke, so which one for number 3? Ada buka toko CD yang baru, tapi antrinya panjang ya, ada special price. Of course, picture C. Yang ini ya, yang nomor 3. Oke, tuliskan nomor 3 di sini ya semuanya. Oke, next. Number 4. Step right up, everybody. Don't miss the sale of the year. Shirt Bargain is closing and everything must go. We've the most fashionable and colourful shirts in all sizes and patterns. Checked shirts, flowered shirts, striped shirts. They're selling fast. Come on in. Everything must go. Yeah, so also got sale, yeah. So which one? Yeah, right. B. This one ya. This one is number 4. Tulis nomor 4 di sini. Oke, dari ini nomor 1, nomor 2, nomor 3, dan nomor 4. Oke, you got it all? Okay. Next, we go to this one. Listen, read, and chant. Page 46. Activity 12. Listen, read and chant. Shop till you drop. We love going shopping. It really is the best. There are so many shops to see, there's never time to rest. Look inside that clothes shop at all those leather jackets. We want to buy some video games and find some tennis rackets. We love going shopping. You can get anything, from books and shoes for you to choose, or even a diamond ring. Okay. Nah, shop to drop. Maksudnya berbelanjalah sepuas kamu ya. We love going shopping. Kita suka berbelanja. It really is the best. Itu paling menyenangkan ya. There are so many shops to see. There is never time to rest. Jadi banyak sekali toko yang bisa dikunjungi. Sampai nggak ada waktu untuk beristirahat ya. Look inside that clothes shop at all those leather jacket. Lihatlah ke dalam toko-toko baju itu, di dalamnya itu semua jaket-jaket kulit ya. Terus kami ingin membeli video games dan juga ingin mencari tenis racket ya, racket tenis. Kita suka shopping. You can get anything. Kamu bisa mendapatkan apapun dari buku, sepatu, ya. Pilih saja yang kamu mau. Atau bahkan cincin dari berlian. Ya, yang penting siapkan apa? Uang, benar? Ya, oke.
Now we go to the next page. We go to page 48. 48 ya. Coba buka semuanya halaman 48. Okay, sorry. Ya, this one. Bisa dicatat ya, kalau misalnya kamu mau catat, ada cerita kata-katanya yang nggak dimengerti, boleh dicatat. Okay, we see this one first. Giving is better than getting. Having more things does not automatically mean more happiness in your life. Enjoying activities with your friends and family can bring more meaningful satisfaction and real happiness than getting more and more things. Spend time with people you care about to leave good memories that will always stay with you. Oke, Miss rangkai ini dulu ya. Giving is better than getting. Ya, artinya apa? Memberi lebih bagus daripada menerima. Benar? Ya, memberi kan membuat orang senang ya, bahagia daripada menerima terus ya. Oke. Jadi memiliki banyak barang-barang tidak secara otomatis berarti itu kamu mendapatkan happiness itu apa? Kebahagiaan ya di dalam hidup kamu ya. Enjoying activities with your friends and family can bring more meaningful. Jadi kalau kamu menikmati aktivitas sama keluarga, sama teman-teman kamu itu lebih membawa arti, kepuasan dan kebahagiaan yang nyata daripada mendapatkan banyak barang. Oke. Menghabiskan waktu bersama orang-orang yang kamu perhatikan, yang kamu cintai, itu akan meninggalkan kenangan yang bagus, yang akan tetap bersama kamu kenangannya. Benar nggak? Benar ya. Nah, jadi tidak hanya bermain dengan barang-barang yang kamu miliki, kamu bisa share your time with your family, okay, with your mom, your dad, with your brother and sister. Jadi bisa bercerita dengan keluarga kamu, tidak setiap hari ya dengan dunia kamu sendiri, dengan mainan ataupun dengan gadget. Okay? Now this one, the second one. Sharing what you already have brings happiness. What are these things you already have? They include physical objects such as clothes, games, books, and toys. You will feel good about giving things you no longer want to others. You can also share your time with others by making things to give and helping other people. Nah, katanya kalau kamu men-share, membagikan barang-barang yang sudah kamu miliki, itu akan membawa kebahagiaan seperti yang di foto ini. Ya, nah ini banyak mainan yang masih bagus, yang masih bisa di-share. Ya, bisa di-share kepada anak laki-laki ini ya, di-sharekan kepada boys ini. Nah, kan itu membawa kebahagiaan bagi anak laki-laki ini ya, itu bagus. Tapi pastikan yang mau di-share itu masih bagus, masih layak pakai barangnya. Bukan karena udah mau dibuang baru dibeliin. Ya, dibagikan. Pastikan kondisinya masih layak. Oke? Nah, what are these things? Barang apa saja yang kamu miliki? Bisa berupa barang-barang seperti baju, games, ya, permainan, buku-buku, dan mainan. Kamu akan merasa lebih enak ya, lebih bahagia setelah memberikan barang-barang yang tidak kamu pakai lagi kepada orang lain. Nah, kamu bisa juga share your time, berbagi waktu dengan orang lain, dengan making things to give, membuat barang-barang yang akan kamu berikan, maksudnya dibuat sendiri ya, and helping other people, ataupun waktu kamu dipakai untuk menolong orang lain. Nah, itu akan membuat kebahagiaan tersendiri bagi kamu. Oke? Oke, now how about we go to our workbook. Oke, ke buku latihan ya, workbook backpack. Change book, ganti buku ya. Go to unit 4. Jadi we go to page 41, halaman 41 ya. Oke,
which one? This one ya, I think ya. Karena Zoom yang lalu udah sampai puzzle-nya, benar? Okay, so this one. This one ya. So read the advertisement and answer the questions, write the complete sentences. Thursday only, ini barang yang hanya dijual pada hari Kamis, yaitu this one. Ini sebesarkan lagi. Oke. Jadi ini ada digital camera di sini. Every day low price, itu di setiap hari harganya murah, yaitu 75 pound sterling. Get a free gift with your purchase. Kalau kamu beri kamera, itu dapat hadiah. Oke, let's see the question. Which item is cheaper? Barang mana yang lebih murah? Kalau ini, save even more when you buy 3 for 21.99 pound sterling. Ini kalau beli 3 harganya 21,95 sen. Ya, jadi mana yang lebih murah? Iya, tentu saja CD ya. So you can write down the CDs are cheaper. Okay? The CDs are cheaper. Bisa? Kamu coba tulis sendiri. The CDs are cheaper. CDs itu CD plus S ya. CDs cost more than one. And then number 2, which item is on your shelf for one day only? Barang mana yang hanya dijual 1 hari saja? Ya, coba Miss lihat chat dari kamu. Ya, benar. Ya, dari Grace ya. Jawabannya nomor 2. The CDs are on sale for one day only. Jawabannya itu the CDs ya. The CDs, CD tambah S ya. The CDs are on sale for one day only. Okay. And then for number 3, which item comes with a free gift? Nah, beli apa yang dapat hadiah gratis? Iya, benar. Beli digital camera ya. So you write down number 3. The digital camera comes with a free gift. The digital camera comes with a free gift. Okay. And then for number 4 and 5, that's answer will vary. Itu bisa variasi tergantung kamu. Yang number 4, which item would you like to buy? Nah, kalau disuruh pilih, mau pilih yang mana? Itu kan masing-masing ya, beda. And then number 5, why did you choose the item? Misalnya kalau di nomor 4, kamu bilang pilih kamera. Kenapa? Ya. Okay. Okay, next. Go to the next page. We go to page 43. Nah, untuk ini, for this one, you can do it by yourself. You can see from our textbook on page 46 yang tadi. Shop till you drop. Oke, ini kamu bisa isi sendiri ya. I love go shopping. Oke, nanti lihat di halaman 46. Now we go to the next page. How about we go to page 46. Halaman 46. Ya, yang ada bajunya. Yang mana? Okay, this one. Ya, this one. Okay. Baju ini namanya apa? Plain ya. Plain itu artinya polos. Baju yang polos. Kalau baju yang ada bunga-bunga namanya apa? Okay, flowered. Oke, namanya flowered. Flower tambah ed. Bisa tulis flower ya. F-L-O-W-E-R plus ed. Flowered. Oke. Kalau yang bergaris-garis namanya apa ini? Iya, namanya striped. S-T-R-I-P-E-D. S-T-R-P-I-E-D. Striped. Nah, kalau yang berkotak-kotak ini namanya apa? Ya, namanya check. C-H-E-C-K-E-D. C-H-E-C-K-E-D. Udah misspellkan ya, udah pasti bisa. Ya, namanya check. Oke. Now we go to this one, 18. Complete the sentences, make comparison. Pakailah perbandingan. The earrings are blank the necklace.
Ya, dari anting-anting itu lebih apa dari kalung itu? Kalau perbandingannya, berarti expensive jadi apa? Ya, benar, more expensive. Oke, tulis di sini, more expensive. Ini comparisonnya, kita udah pernah belajar ya. Number 2, this flowered shirt is blank one in the shop. Ya, this flower shirt dari baju kemeja yang berbunga-bunga ini adalah yang paling colorful di toko ini. Kalau paling pakai apa? Superlative ya. Oke, berarti pakai the most colorful. Oke, the most colorful. Oke, the most colorful. Udah ditulis semuanya? Oke, the most colorful. Yang number 3, everyone is buying this CD. It's blank one we have got. Berarti yang paling. Oke, yang paling berarti the most popular. Ya, paling popular. The most popular. Number 4, that video game is the the cheapest of all the games in the shop. Paling murah. Kalau dikatakan of all, paling itu udah superlative adjective. Jadi the cheapest. Remember ada the-nya kalau untuk superlative. The cheapest, okay? Plus est ya, the cheapest. And then number 5, the gold ring is blank then plain silver ring. Cincin emas ini ya, kelihatannya tuh lebih spesial ya, tidak biasa, berarti lebih spesial dari cincin silver perak yang biasa ini ya, yang tidak ada hiasan, yang polos. Berarti ya, the gold ring is more unusual than. Jadi kalau pakai kolom kedua jangan lupa di belakangnya ada than. More unusual than. Oke, bagus, sudah dijawab ya. Oke, good. And then we go to this one. This is the part 19. Complete the sentences. Use too and enough. Too itu terlalu banyak, enough itu cukup. Oke. Nah, I have 5 pounds sterling and that CDs cost 8 pounds sterling. Ya, deh, uang saya cuma 5 pounds sterling. CD-nya 8. Berarti the price is too high, terlalu tinggi. Too high. Oke. Too high. Okay, and then number 2, you need a bigger size. That jacket is, kamu perlu ukuran lebih besar. Berarti jaket itu terlalu apa? Terlalu kecil, too small. T-O-O ya, too small. Okay, number 3, she is too young to go by herself. Dia terlalu kecil untuk pergi sendirian. She isn't old enough. Dia tidak cukup dewasa gitu ya. She isn't old enough. Okay, yeah, good. Some of you have answered. Let's go to the number 4. Those shoes are really old-fashioned. Sepatu ini udah ketinggalan zaman. That aren't, berarti mereka tidak cukup keren. Berarti they aren't modern enough. Okay, modern enough. Okay, some of your friends will answer at the chat box. Yeah, modern enough. Okay, the answer is modern enough. Yeah, good. All of you are very good. Yeah. Okay, for this one you didn't do it because it's vary. Ya. Jawabannya ini bervariasi. Itu kita tidak kerjakan. Oke. Oke. Wait a moment. Nah, bagi yang ketinggalan tidak apa-apa. Ya, bagi yang ketinggalan itu nanti akan di-share jawabannya. Oke, ke depan. Di meeting selanjutnya itu akan di-share-kan. Ada yang ketinggalan nggak? Ada? Nggak ada ya? Oke. Ya.
Oke, jadi Miss remind sekali lagi, waktu kita udah mau habis, bagi yang belum mengerjakan penmanship, segera dikerjakan. Deadline-nya juga sudah lewat. Oke, kalau misalnya ada yang nggak mengerti untuk bahasa Inggrisnya, bisa cek ke guru Inggrisnya masing-masing. Oke. Nah, sampai di sini. See you next time. Study hard and have a nice day. Okay, bye-bye. Bye. Yeah, bye-bye. Bye. Bye, Miss. Bye-bye. Thank you all. Bye-bye. Yeah, bye. Bye, Miss. Bye all. Bye. Yes. Yeah, okay. Bye. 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 Bye.